Ministru Justisa hateten Prezidente Tribunál Rekursu nafatin iha lejitimidade no legalidade konstitusionál. Antes ne'e, deputadu sira husi bankada opozisaun, kompostu husi Fretilin no PLP, submete alterasaun Lei Organizasaun Judisiária ho númeru 4/2025, loron 28 fulan Abríl, ba Tribunál Rekursu hodi husu fiskalizasaun abstrata, tanba sira-nia parte konsidera iha aliña 2 husi artigu 76A husi lei ne'e kontra Konstituisaun, nune'e foin lalais ne'e Tribunál Rekursu deklara ona alterasaun lei ne'e inkonstitusionál. Ho desizaun tribunál ne'e, sosiedade sivíl husu Prezidente Repúblika no Prezidente Tribunál Rekursu atu obedese ba desizaun tribunál, tanba nomeasaun ne'e inkonstitusionál. Ministru Justisa Sérgio Hornai hateten, nomeasaun ba Prezidente Tribunál Rekursu konstitusionál no la viola lei, nune'e Prezidente Tribunál Rekursu nafatin iha lejitimidade no legalidade konstitusionál. Nia desizaun ita tenke respeitu. Entaun, desizaun ne'e hatete katak inkonstitusionalidade ba iha lei númeru 4/2025, liuliu iha artigu balu ne'e, la'ós artigu hotu kedas. Inkonstitusionál, la'ós inkonstitusionalidade ba iha nomeasaun Prezidente da Repúblika ninian, ba iha nomeasaun Prezidente Tribunál Rekursu. Inkonstitusionalidade susesiva ne'ebé mak halo, ne'e ba iha lei ne'ebé governu hanoin iha altura ne'ebá, hamutuk ho Parlamentu hanoin, katak ida-ne'e bele fó solusaun ba iha problema sira ne'ebé la'o daudaun iha ita-nia sosiedade. Governu mai ho inisiativa, halo alterasaun, ka halo aditamentu ba iha artigu sira ne'ebé atu bele responde. Hanesan ita-boot sira hatene iha artigu 76A, liuliu ko'alia kona-ba oinsá mak atu bele estabelese kritériu mínimu sira para atu bele halo admisibilidade ba iha nomeasaun Prezidente Tribunál de Rekursu ninian. Konstitusionalmente, Prezidente da Repúblika uza ninia podér konstitusionál, podér polítiku ne'ebé mak iha, nia halo nomeasaun. Entaun, konstitusionál, dekretu prezidente ninian konstitusionál, hanesan nomeasaun ita-nia Prezidente Tribunál Rekursu, iha nafatin lejitimidade, iha nafatin legalidade i konstitusionál. I prezidente nia aktu é konstitusionál. Aleinde ne'e, jurista Avelino Coelho mós hateten, desizaun tribunál ne'ebé deklara inkonstitusionál ne'e Lei Organizasaun Judisiáriu, ne'ebé iha artigu balun liga liu ba rekizitus, la'ós kona-ba nomeasaun Prezidente Repúblika nian ba Prezidente Tribunál Rekursu. Akordaun tribunál ne'e dehan de'it katak artigu 76A ne'e maka inkonstitusionál. Nia la ko'alia kona-ba dekretu prezidente nian ne'ebé nomeia Prezidente do Supremo Tribunál ne'e maka inkonstitusionál. Portantu, buat rua la hanesan, ne'e sekali. Agora, iha mós akordaun ne'e mós dehan katak dekretu prezidensiál ne'e sira la book. Tanba sá, dekretu prezidensiál, nomeasaun Prezidente Supremo Tribunál ka Tribunál Rekursu ne'e kompeténsia absoluta ka prerrogativa Prezidente da Repúblika ninian. Artigu 86. Ne'e prezidente nia kompeténsia atu nomeia. Tanba ne'e prezidente nomeia ne'e bazeia ba nia kompeténsia. Maski asuntu ne'e sai polémika iha públiku, maibé Prezidente Tribunál Rekursu la iha komentáriu kona-ba asuntu ne'e. Agora sai polémika iha Parlamentu, prezidente, ha'u labele ko'alia lai, ha'u ikus, ha'u dehan, ha'u sei ko'alia. Antes ne'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, desizaun Tribunál Rekursu nian la iha efeitu ba nomeasaun ba Prezidente Tribunál Rekursu Afonso Carmona. Akordaun ne'ebé tribunál fó sai iha loron 31 fulan Jullu ne'e, husi juís Duarte Tilman, Jacinta Correia da Costa, ho António Helder do Carmo, ho númeru 05/CONST/2025/TR/NUC/0042/25. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.